Chinthong MAC constituency pen karjapdun Rupsing Bongrung asopo bangso apirthe pen che-o tanglo. Nomati constituency along Congress a-candidate Ashok Teron aphansi vote pi pen pahaiji rat atum. Rongmirdan pathu aklam along BJP vote kerek amei kangni pon. Dongmukak along adap porphai kep pen Mahamaya BJYM atum bike rally asai kedeng pon. Chinthong MAC constituency along kedo Molang Kasir asarthe Rupsing Bongrung alangli Congress asong pen thordunsi election kachepahai ponji aphan along along vote kerek amei tame ingni ponlo. Bonta ningduk meme alam ke laso apor ahut alangli chor sangpi Saraswati Teronpi pen kachobo cherap asopo aklengsi karlitang Jackson Bongrung akopai kelangno menmen keso kacholonglok ajok bangso apirthe pen che-o tekang nangkoklo. Alangli mahang kethek lake Jakhong achiklo niphai thomkep arni pharo kresirkep ra toksirkep ra nerkep aningkan. Pining an ke ningkan ingkoi ra phli an nangplenglo. Alangli arong kachevoi lake Vosik niphai phli arni. Alangli pei po alangli mumar banghini lapen alangli chor sangpi Kongri Teronpi atum aphan bangso apirthe pen che-o tekangsi heloving apirthe adim an sangte cho-en dam nangkoklo. Chinthong pen Longki Bey report, Malong News. Suri hini ra ingkoi ra hini aningkan apharman Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik ahut Nomati MAC constituency pen kethordun Congress a-candidate Ashok Teron aphansi ador keso nai a-vote pi pen pahai vekji pusi Nomati arat atum pen than pachini pon. Non Vosik niphai nerkep arni bangphu kangvai ahut jongsi mesen lapen thekser abangphu aphan ingvaive mate pahaihe pulo tangte puthot ningkan phli angbong rat atum kesung chechak nangkokpo. Karjupon ahut Congress sorkar vanglote Karbi Anglong arat akar-i nai Article 244A aputhak jasemet ardi piponji, halapu Nomati Mondol Congress Mohila atum setame kaiketa rat pensi klemrapet damrapet lasi puthot phan pharo isi Congress kehailo pu Committee President Secretary pen than pachinipon. Bangso along Nomati Constituency a-candidate Ashok Teron, Mondol Congress a-President Dhonti Bora, Mohila Congress a-President Secretary Phudang Kramsapi lapen Ledina Sangma atum chetongdun pen sai pachunpon. Nomati pen Angtong Ingti report, Malong News. অৱগত কৰাৰ লগে লগে তেখেতে আমাক পাৰখোৱাৰ হাইস্কুলত আমাৰ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী আনি দিলে। শিক্ষা ক্ষেত্ৰত আমি তেখেতৰ পৰা যথেষ্ট সহায় পাইছোঁ। তেখেতে ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ এটা medical guest house ইয়াত দিলে, তাৰ পৰা আমি বহুতখিনি উপকৃত হৈছোঁ। তেখেতে আমাৰ যিটো পাৰখোৱা আমাৰ হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী তথা হাইস্কুললৈ যোৱা যিটো ৰাস্তা, আমাৰ পূব দিখৌ বা সেইটো ছাইডৰ পৰা অহা ল'ৰা ছোৱালীখিনি এটা ৰাউণ্ড ঘূৰি পেলাই বজাৰ হৈ যাওঁতে বহুত যথেষ্ট কষ্ট হয়, কিন্তু তেখেতে শ্বৰ্টকাট এটা আপোনাৰ লাংটুপ চৌ গাঁৱেদি এটা মানে শ্বৰ্টকাট এটা ৰাস্তা তেখেতে নিৰ্মাণ কৰি দিলে। সেইটো ক্ষেত্ৰৰ পৰা আমি যথেষ্টখিনি সহায় পাইছোঁ তেখেতৰ পৰা। কিন্তু ৰিতেশ সিংহীৰ ক্ষেত্ৰত যদি আমি চাবলৈ যাওঁ, আমাৰ পাৰখোৱাৰ ক্ষেত্ৰত, বিশেষকৈ আমি নমাটি ক্ষেত্ৰত কৈছোঁ, একদম আমি তেখেতক যে আমি দিবলৈ যাওঁ, ক'বলৈ গ'লে পাৰ্চেণ্টেজ হিচাপত গ'লে আমি 1 পাৰ্চেণ্টেজো দিব নোৱাৰোঁ। আজি পাৰখোৱাৰ ক্ষেত্ৰত আমি ৰাইজ হিচাপত আমি এষাৰি কথা ক'বলৈ ওলাইছোঁ, ৰিতেশ সিংহী একদম জিৰ' পজিশ্যনত আছে। আজি তেখেতে নে আমাক কি সুবিধা দিলে, আজি ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত নে শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত, স্বাস্থ্যৰ ক্ষেত্ৰত আমি অকণো সহায় নাপালোঁ। তেখেতে 5 বছৰ আজি অধ্যক্ষ হিচাপে, এজন MAC হিচাপত যেতিয়া ৰাইজে প্ৰতিনিধিত্ব কৰি পঠালে, তেখেতে ৰাইজৰ ওচৰলৈ নাহিল, আমাৰ সাধাৰণ ৰাইজৰ ওচৰলৈ নাহিল। আৰু ইয়াৰ পিছতে এষাৰ কথা ক'ব ওলাইছোঁ, যেনে জব কাৰ্ডৰ ক্ষেত্ৰত আজি সাধাৰণ ৰাইজে জব কাৰ্ডৰ ক্ষেত্ৰতো আজি বহুতখিনি আজি দিলে, সেইবিলাকত মই গোটেইখিনি কথা কৈ দিছোঁ ৰাইজক। গতিকে ৰাইজে বুজি পাইছে কথাখিনি। ৰাইজে আমাক প্ৰত্যেকটো PCCতে, পলিং ষ্টেচনত, প্ৰত্যেকটো ভোটিং কেন্দ্ৰত যথেষ্ট আমাক সেৱা পাতি কৰিছে, আমি যথেষ্ট সহায় কৰিছে। গতিকে মই ভাবোঁ আমাৰ মানে খুবেই ভাল। আচ্ছা, ঠিক আছে। আৰু একটা প্ৰশ্ন আছে। বিজেপিয়ে কৈছে কংগ্ৰেছ চৰকাৰ বৰ্তমানলৈকে কংগ্ৰেছ চৰকাৰ নাহিব, বিৰোধী দল, আপোনাৰ বিজেপিয়ে বৰ্তমান শাসন কৰিব। তাৰপাছত এইবাৰ কাউন্সিল ইলেকশ্যনত কংগ্ৰেছ চৰকাৰ আহিব নাহিব, আপুনি কি কয়? অৱশ্যে সেইটো মই নমাটি সমষ্টিৰ প্ৰেচিডেণ্ট হিচাপে মই নাজানো ক'ব, সেইটো মই, it is ignorance। মই কিন্তু নমাটিৰ কথা জানো। আৰু নমাটিত বিশেষকৈ আমি গুৰুত্ব দিছোঁ, আমি পাৰ্টিৰ কথাও আমি ইমান দিছোঁ, যদিও আমাৰ কংগ্ৰেছ পাৰ্টি হয় আমি, কিন্তু আমি প্ৰাৰ্থীগুৰুৰ কথাও আমি ধৰক আনিছোঁ। আমি আমাৰ প্ৰাৰ্থী যিটো ধৰক আমি তুলনা কৰিবলৈ কৈছোঁ আমি দুজনৰ মাজত যে কোনজন প্ৰাৰ্থী আপোনালোকৰ উপযুক্ততা আছে, কোনজন প্ৰাৰ্থী ভাল নে বেয়া, কোনজন ভাল কোনজন বেয়া, আমি সেইবিলাকেও আমি প্ৰচাৰ কৰিছোঁ, আমি সেইবিলাক কৰিছোঁ। আৰু কংগ্ৰেছ চৰকাৰ হয়তো নহয়, এইটো মই ক'ব নোৱাৰিম, কিন্তু ধৰক আমি আশাবাদী, আমিও আশাবাদী, আমি ভাবোঁ আমাৰ হ'ব, হাওৰাঘাটতো ভাল বুলি শুনিছোঁ, মোহনাতো ভাল বুলি শুনিছোঁ, আৰু আমাৰ তাততো, আমাৰ নমাটিততো ভাল। নমস্কাৰ বাইদেউ। নমস্কাৰ। পাৰখোৱাবাসী ৰাইজে কংগ্ৰেছ প্ৰতিনিধি ওপৰত কিমান মৰম চেনেহ আৰু কংগ্ৰেছ দলে জিকিব বুলি কিমান আশা? 100% কংগ্ৰেছ জিকিব আৰু আমি আশা আছে। আৰু আমাৰ, যিহেতু আমাৰ এতিয়া প্ৰাৰ্থী শ্ৰী অশোক তেৰণ ছাৰ, তেওঁ যোৱা আগত ৰুলিং চৰকাৰ থকা সময়ত আমাৰ কাৰণে, আমাৰ পাৰখোৱা, মই বিশেষকৈ আমাৰ পাৰখোৱা এৰিয়াটো কওঁ, আমাৰ পাৰখোৱা এৰিয়াৰ মহিলাকেইটাক বহুত বহুত মৰমত আৰু বহুত কাম জাম, চব কাম জামত বহুত চাইছে। সেইটো কাৰণে আমাৰ পাৰখোৱা এৰিয়াৰ মহিলাকেইটা বহুত ছাৰক বহুত সহায় কৰিব। আৰু পাৰখোৱা এৰিয়াৰ ভিতৰত আৰু নমাটি, অল নমাটিত আমাৰ ছাৰক বহুত মহিলাকেইটাই সহায় কৰি আছে আৰু সহায় কৰি যাব। আৰু জিকাই আমাৰ অশোক তেৰণ ছাৰক কাউন্সিলত এবাৰ জিকাই লৈ যাব বুলি মই আশা ৰাখিলোঁ। আৰু মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, একবাৰ আমাৰ অশোক তেৰণ ছাৰে জিকিছে বুলি মই Nangli aphrang sitame chepahaidun pen council along charidun iklo. Lapen non pining lethot sitame nangli ko-an ning kethe pen mate Nomati arat atum pen nangli ko-an ningthe lapen Nomati arat ko-an kachinghon do nangliphan? Tane non nelitum pini abang ke almost ketang ason lo, Nomati atum 26 polling station do. Laso mo pen itum campaign ateng pulote ketang ason lo. Akaprek kaprek polling along ke three round, four round atum ketang lo, laso ateng pulote nelitum abang ke non ateng pulote ne 100% pupe. Sitame kehaiji abang confirm lo. Ate pi apot ma BJP pen, BJP amatsi latum abang parem pangcheng. Tena arlo arlo BJP atum agency BJP aphan parem, alangtum amatsi kam klembom. Alangtum chichi kini. Ate pi apot ma Nomati along abang ke BJP atum ticket kehang pen an amonit do. Halaso BJP atum ticket kelongle atum aning ke-oi pen an amonit do. Lasi halatum amatsi alangtum abang paremji abang kam klembomlo. Lapen dak local MAC alangli lok penang pen an ningkan pho alangli council chari pen rat atum kelong kelongle neli pen bang pangbar, neli EM keman atum ko-an ma keklem kedam halaso abang monit atum chini. Lasi laso ateng besi along tin ta nelitum aphan monit atum kaike mata penang an amuluk ke nangchitudun nangcherapdun. Lasi nangtum social media pen danglok portal news ta penang an klanglo. Laso ateng pulo tangte kehaiji abang ke khatanglo. Vosik achiklo niphai pho Bhomkuru arni, anerlo porphai hini apor malom Mahamaya constituency keparlo, Sildharampur Rongmildan Semsonsing Ingti ME School pathu aklam along, 15 nong Mahamaya MAC constituency BJP a candidate Lunsing Teron apharman Karbi Anglong Autonomous Council ex CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen rat ameipi along vote kehang pipon. Mei along BJP aphan kekroi arat atum penang an chetodun, lapen kaprek asong atum amethang asong pen che-osi BJP along chepaokdun rinti. Laso ajok Lunsing Teron kehaiji angring keklang. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council ex CEM Doctor Tuliram Ronghang, candidate Lunsing Teron, Ramsing Timung pen danglok ongdung BJP klembangpo bangphi kethe keding atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachunpon. Angtong Ingti report, Malong News. তাৰ কাৰণে অহা 8 তাৰিখে সকলো সমষ্টিতে, আটাইকেইটা সমষ্টিতে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থী। আজি দেখিবলৈ পোৱা গৈছে ভূপেন কুমাৰ বৰাই কবিতা লিখি লিখি এতিয়া নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ। তেওঁ কবিতা লিখি থাকক না, কবিতাটো ময়ো লিখিব পাৰোঁ। সেইদিনা পীযুষ হাজৰিকা লিখিছে, কবিতা লিখা মানুহ তেতিয়াহ'লে কবিতা লিখি থাকক, ৰাজনীতি সোমাই আহিব নালাগে। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সহজ সৰল মানুহ, ইয়াৰ মানুহে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাক একেলগে বসবাস কৰি শান্তি। যোৱা 5টা বছৰত কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত, কোনো ভাষা ভাষীৰ লগত আমি কোনো কাজিয়া পেচাল কৰা নাই। কাৰ্বি আংলং যেতিয়া শান্তি হ'ব, আমি ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকত আগুৱাই নিব পাৰিম। গতিকে সেইবিলাকৰ অপপ্ৰচাৰ, সমালোচনা, ৰাজনীতিবিলাকৰ ৰাইজে ভাল নাপায়। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে কংগ্ৰেছতো যোৱাবাৰ নিৰ্বাচনৰ 5টা বছৰৰ আগতে বিদায় দিয়া হৈ গ'ল। আজি বুলি নহয়, 5টা বছৰৰ আগতে বিদায় দিয়া হৈ গ'ল। দিথুং ৰেংথেমা সমষ্টিৰ যিটো উন্নয়ন, সেই উন্নয়নলৈ যদি আমি চাওঁ, ৰাজপথৰ যিটো উন্নয়ন, পথাৰত সমগ্ৰ কাৰ্বি ভূমি কাৰ্বি এতিয়া 5টা বছৰ আপোনালোকক চাই থাকক। যোৱা 5টা বছৰত ক'ভিড হোৱাৰ কাৰণে, 2টা বছৰত লকডাউন হোৱাৰ কাৰণে যিমানখিনি কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আমি উপহাৰ দিব লাগিব উন্নয়নমূলক কাম, ইমান দিব পৰা নাই। লকডাউনটো 2 বছৰমান হৈ গ'ল, আপোনালোকে জানে। প্লাছ লগতে ইয়াত লোকসভা নিৰ্বাচন আৰু বিধানসভা নিৰ্বাচনত থকা কাৰণে, code of conduct কাৰণে যিমানখিনি ডেভেলপমেণ্টৰ কাম আগুৱাই নিব লাগে, সেইটো কৰিব পৰা নাই। এবাৰ 5টা বছৰত যদি ভগৱানে যদি একো সুবিধা নিদিয়ে, তেনে 5টা বছৰ আপোনালোকে দেখা পাব প্ৰত্যেক সমষ্টিতে জাকত জিলিকা। মাজত মাত্ৰ দুটা দিন। এয়া সিহঁতৰ আজি ওলাই আহিছে, আপোনালোকে দেখিছে। অকল এই সমষ্টিত নহয়, 26টা সমষ্টিৰ এলেকাৰ ৰাইজে ওলাই আহিছে। Sir, sir. BJP abirodhita ave lapen ke BJP hai-etlo pu nangli pilo pu ke? Nanglitum ta chinilo. Ya. Mahamaya constituency lo nanglitum nangli mek hini pen theklonglo. Dak udet kali neli pini 56 a constituency along ta Bharat angkang along kachethang thu ba prai a Chief Minister along neli election campaign damra piatlo. 56 along tame 10000 pen abat angse. Kejutsi atum neli constituency ke 26000 rat do. Lasi keremji pu laso a question ke neli theklongle na. Nongkre pho Mahamaya constituency keparlo Dongmukak ahithi along BJYM Mahamaya BJP Mondol Committee atum pen patirpi ponsi bike rally asai kedeng. Bangso asai along Mahamaya constituency pen BJP a candidate Lunsing Teron ahin pensi flag off asai deng ponsi hum pharo pho sose a bike pachejeng ponsi Mahamaya constituency adang an pali damsi ingsamjin pen pachun pon. Dongmukak pen Danielson Timung report, Malong News. 2000 sose a vote pen BJP aphan parem ponpo Congress. Number AC Duar Amla constituency along Congress asong pen 2000 sose a vote pen BJP aphan parem ponpo pusi Congress a candidate pen ningje pon. Kejutsi campaign arani along Duar Amla arat Congress aphan kekroi atum an chelangsi rally setame pado pon. Labangso rally along ke-ongdung amulut atum chetodun rinti. Labangso amei along candidate pen chenglok president, secretary ate lapen rong asar atum setame chetongdun rinti. Lapen non ateng langdam pulotangte Congress hai-etlo puta rat atum pen chethan pon rinti. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Tarik 9 arni Karbi Anglong Autonomous Council elect dopo, laso aphuthak pini ke kejutsi campaign arni lo, lasi kejutsi nelitum isi homosti aduk ave chingvai pensi pini ke rally binang pusi nelitum la election last campaign aphuthak si rally kebi. Aduk ave la rat atum pen abirta kelo tengte nelitum BJP a party mate BJP a candidate Prabhat Taro aphan 2000 akele pensi nelitum lang thap pai. Rongkhang MAC constituency pen BJP a candidate Longbison Bey apharman rat pen bike rally kepadopon. Rongkhang MAC constituency pen BJP a candidate Longbison Bey apharman bike rally kepaman pon along Vothatlangso pen nangpangcheng ponsi Rongkhang angkang arlo an bike kepachejeng pon. Labangso bike rally kepadopon along kadokave hum 300 sose a bike pachejengsi Rongkhang angkang arlo an jengtoi jengni pen BJP jindabad, MP Horen Sing Bey jindabad, Longbison Bey jindabad pu kehang kataram padoponsi non election mesen pen Longbison Bey aphan kapahai ponji aphan rat atum pen kechesik pon. Halapu Longbison Bey pen sitame Bhelapara ahavar along rat pen vote kechohang ameipi padoponsi ke-ongdung Garo a vote sitame Longbison Bey aphan pipon pen mesen pen pahaidunpo pusi mei along lamchak chipipon. Janta Bey report, Malong News. Lake rat athekpong lake. Te aron dokok, lake itum democracy pen ningkan pho pen ephong election do, si donangkok pusi nai. Ne kahaitang do. Si ining ithe mane lake abisi lo je nek 101% si akhalo. Ante nangli laso ka campaign angbong pen nangli mena chichiniji ke komat pensi nangli fight ji? Lake pudam te nayok un ta ave, punangkok hengta do mati di hengta. Congress pen ma mate APHLC pen ma mate? APHLC ke dak abang lap lo, pudam te. Erong rong ni lo, achili binang koi ke hodi, angton le, pine lap chok chok mati. Lapen Congress atum ta khala kachethak dokoklo, isma Congress along nelitum alongsi vanglaplo, nangtum media yo tame, social media yo tame theklong jarlong hadi. Te easily pensi hai pulo, tang na lo ja. Te non itum abangke percentage thanlo, percentage bang nang-unji laso alam tha. Neke MLA election tame nanglitum nangtheklonglo, Longkre si kerem seme hala ta more than 2000 above si haibom lang mati so ta. Ko-an percent pen hai ante nang? Neke achu ta pulo mati di, achu pulo more than 10 pulo mati. More than 10,000 pensi pini pulo. Ta non abisi abangke opposition atum abang nangdun abang ong chumunak Congress pen, APHLC pen abang ong chu ong ma non abang more than 12,000 si neke abang pini churong. Bithung ason ke APHLC ahem kipri kado ave lahai ta dolo, Rongkhang along nanglitum ingsamjin pen kopusonsi ke mane nanglitum ka campaign thek? Dak abangke alam abangke dak nelitum along ta do. Muthe nelitum ne pangchengli dak ke. Nang Congress atum si nelitum office along nangkepri. De labangke nanglitum ta arjulong ne, arjulongle ne di. Dan itum abangke lahai chubong churi pen nang. Ne lake itum Karbi ajat. De kalima lang. Dak ke ingsamjin pensi politics akhelan. Politics ke arnisi ave di mati. Dak kachingki chedam pun cherang pun kai teng chingki nang mati di. Lasi lahai chubong churi ta ame dan ning sini abangke. Non penap dik tame la sob rat atum anta laso si chuningri project chubong churi ta ame dan ning. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.